Bupati Badung, I Nyoman Giri Prasta, ngrauhin pamargin upacara Pitra Yadnya Sawapranawa ngaben masal, sane taler kadagingin antuk upacara Manusa Yadnya matatah masal ring Banjar Sayantua, Desa Bongkasa, Badung. Bupati Giri Prasta ngajang becik pamargin upacara sane kawangun antuk rasa manyama braya. Pangrauh Bupati Badung kasanggra becik panyatusan krama Banjar Sayantua Bongkasa. Bupati Giri Prasta ngajang becik pamargin upacara Pitra Yadnya miwah Manusa Yadnya sane kalaksanayang antuk rasa manyama braya. Parikrama sakadi puniki sampun majanten jagi kauratiang saha kasokong antuk Pemerintah Kabupaten Badung. Kelian dinas Wayan Suartawa kasarengin kelian adat Made Lusin maosang, Bupati Badung sane ketah kauningin dahat baris puniki sampun akeh ngwantu krama, mawinan sane mangkin krama Sayantua madue bale banjar sane dahat becik. Upacara ngaben masal saha matatah masal puniki siosan katujuang sajeroning ngirangin tetegenan krama, sapisanan taler numbuhang rasa manyama braya pantaraning krama irika. Krama sane ngamiletin pamargin matatah masal wenten 16 diri krama, saha ngaben masal kamiletin 16 sawa, sane nelasang prabea sawatara 241 yuta rupiah. Sane sampun ledang ngrauhin titiang ring rahina mangkin, acara ring rahinane mangkin wantah matatah utawi potong gigi niki rangkean lan nglanturang acara saking dibi, saking dibi sampun wenten pangabenan, ngawit saking ngenag pangabenan ring punika ring setra nika. Sampun nika ngayut ring kades, pusing enten ngangkit. Sane mangkin kalanturan acara Manusa Yadnya menawi matatah utawi masangih nika. Awus niki nglantur dudonan acara nyekah. Dengan pelaksanaan niki, pelaksanaan ngaben masal sane kalaksanaan niki, dengan harapan ke depan niki, mangda nglantur niki, mawinan ke depannya niki masyarakat sane dengan hidup mangkin, gaya hidup mangkin akeh kenelasan jinah, mangda acara sakadi niki dilestarikan utawi dilanjutkan ke depannya untuk meringankan warga kita, khususnya umat Hindu, mangda agama iraga tetep ajeg lan sami mangda saling wantu nglestariang adat lan budaya gotong royong iraga ring Bali mangda tetep ajeg. Nika harapan titiang, mangda iraga sami-sami mrasidayang nglaksanayang acara sakadi niki. Rahina sadurungnyane taler sampun kamargiang upacara ngangget don bingin, ngaben, nganyut miwah ngrorasin. Ring pucak pamargin upacara kadulurin antuk mapurwadaksina nganggen sarana banteng, pinaka linggih Betara Siwa sane ngiringang atma nyujur swarga loka. Salanturipun kamargiang upacara matatah, nyekah, uleman ngening, miwah nyeger gunung ring Pura Golawah saha kawitan. Adis.